Kua hua ake he whārangi pukamata hou ki te ipurangi, ko wai kei taua whārangi, ko ngā taiohi e whawhai ana. Ko ētahi o ngā whawhai e whakaaturia mai ana kei rō whare herehere, kei rō rīngi, kei tētahi wāhi rānei i tohua ai kia tū ai he whawhai ki reira. Ko te nuinga o te hunga whawhai, he taiohi. Ā, hei tā te pūrongo a Peata Melbourne kei te piki haere te kitea o tēnei momo whārangi ki runga ipurangi. Ko ngā whawhai pēnei ka kitea i runga i tētahi whārangi pukamata e kī ana ko NZ Fights i roto i ngā rangi kua pahure ake nei. He 17,000 wāna tohu pai. Not surprised at all, it seems to be a quite a popular trend amongst our rangatahi. Ko te nuinga o ngā pikitia he rangatahi e āki ana e ētahi atu, e whakaweti ana hoki e ētahi atu. Prior to talking to you, I, I did a, a quick look to see how many searches for New Zealand fights occurred on Facebook recently. And so there's been 67, over 67,000 searches for you know, New Zealand fights and associated words. Kei te whai ngā pirihimana kia tango ai te whārangi mai i Pukamata. I tangohia tētahi atu whārangi e rātou nā rangi tata nei, Whai muri i ngā inoi mai te hapori. Ko tā ngā pirihimana ki a mātou i te rangi nei, te āhua nei kai te piki haere tēnei tūmomo mahi, he ngāwari ki te hoko i ngā hangarau hou hei whakaatu atu i ngā mahi. I think that has a lot to do with free Wi-Fi and generally internet access and most cell phones and electronic devices that can be purchased are internet capable. Ko te hua o tērā, he atamira māmā ki te whakamahi e nā rangatahi. Ka āta tirohia nā whārangi papori e nā pirihimana i ngā wā katoa mō te mahi kikino. Heoi ahakoa te kino, ko wētahi o nā whawhai pēnei, ehara hoki i te mahi whati ture. From my perspective, talking to younger people in the, our rangatahi, it's, it's just a, another form of entertainment. Most of our rangatahi don't watch, sit down and watch TV or watch a series of programs like we may have used to have done before the internet. Heoi wēnei rā, mā ngā hangarau hou ka taea e wai rānei te whakaputa i ngā pikitia matawā. Nā reira, ka kitea whānuitia. Engari hai tā Taiuru, ehara hoki i te mea kai te piki haere ngā mahi whawhai. There is an element of that, yeah, people wanting to show off and that self-promotion style, but I, yeah, I, I don't think it's too much of an issue right now. Ki te tango i tēnei whārangi, kāre e roa ka puta mai anō tētahi atu ina rā tata nei. Peata Melbourne Te Karere.